Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. M baadiŋolu, ŋa ali kontoŋ, moo miŋ too niŋ kontoŋ kendoo la. Ŋa kibaaroo soto, n lafita muŋ dii la ali la doroŋ, ŋa muŋ tomboŋ ka bondi NPP bulu. NPP diŋolu be diyaamoo kaŋ, i ko problème baa, NPP ye a ɲaatiliŋ wolu la. Baawo niŋ i ye a koroosi NPP saayiŋ saayiŋ teŋ, diyaamoo be siyaariŋ jee, moolu ka finti ka taa ke dantee peresidaŋo tooyaa la. Aniŋ fanaŋ kiilaalu ka kii dulaalu to daamiŋ ye a loŋ ko i laata ko kandideetoolu be bondi la jee le, aniŋ i keta kandideetoolu muŋ ye a loŋ ko itelu faŋolu lafita wo kandideetoolu le la. Ɲiŋ naata ke kuu le ti muŋ ye a loŋ ko, you know, a ye moo jamaa kijoo fara NPP, fo moolu ye kaŋo cikandi saayiŋ ko problème baa wo le be ke la NPP. Yoo, ŋa kibaaroo soto ka bondi moolu bulu munnu ye a loŋ ko NPP diŋolu le mu i ti. Aniŋ fanaŋ i ye i la kaŋo cikandoo patiyo la muŋ ye a loŋ ko wo le NPP ti, aniŋ fanaŋ i be taa kaŋ ɲaamiŋ na, patiyo ɲiŋ taaraŋ-buloolu be taa kaŋ ɲaamiŋ na, aniŋ tappaleyaalu niŋ tilimbaliyaa munnu ye a loŋ ko i be ke kaŋ NPP saayiŋ saayiŋ teŋ, aniŋ moolu munnu ye a loŋ ko i ka a cayandi i be katariŋ peresidaŋo la le, aniŋ fanaŋ itelu fanaŋ na dissatisfaction towards the president, ko a ɲaa be looriŋ kuwolu kaŋ ne, anduŋ a maŋ tara feŋ ke kaŋ jee. Wo ye a tinna moo jamaa hakiloo tiɲaata ko peresidaŋo ɲiŋ, muŋ mu Adama Barrow ti, kuu wo kuu ye a loŋ ko a be ke kaŋ ɲiŋ kuwo kono, a ye kuu kalamuta jee le. Aniŋ fanaŋ sinfaalu munnu ye a loŋ ko a ɲanta ka a taa nuŋ jee, a maŋ naa wo sinfaalu le taa. NPP diŋolu, i be kaŋo cikandi kaŋ ka diyaamu Adama Barrow ye, walla peresidaŋo ye, ka a yitandi a la ko ate le mu patiyo chairman, ɲaatonkoo ti bii. Bari fanaŋ a ɲanta a loŋ na ko NPP diŋolu fanaŋ, i fanaŋ mu moolu ti munnu ye a loŋ ko i ye ɲantoolu soto NPP. So ɲiŋ kamma la a mu kuu le ti muŋ ye a loŋ ko a ye moo jamaa kijoo fara within the circle, aniŋ fanaŋ moolu be kaŋolu cikandi kaŋ. Aniŋ fanaŋ a keta kijafaroo le ti NPP diŋolu ye. I kana a je ko a kana kuu wuluu NPP muŋ ye a loŋ ko a be naa histoire wuluu la i dammaalu teema, niŋ a ye a tara histoire te jee foloo. Yoo, ɲiŋ kamma la ŋa kibaaroo tomboŋ moolu bulu munnu ye a loŋ ko wolu le be diyaamu kaŋ NPP la kuwo la, aniŋ fanaŋ i ye kandideetoolu munnu samba, aniŋ fanaŋ i la diyaamoo, i ko Seedy Njie, a ye kiilaa kii le, komiŋ ka taa moolu yaa, ka a fo i ye ko peresidaŋo le, wo le diyaamuta ate tooyaa la. Bari butuŋ janniŋ m be duŋ na kibaaroo kono, m be ali daani la ali ye continuer ka subscribe n na channeloo to. M be a fo la ali ye fanaŋ ali ye continuer ka n na contentsolu ke share. Yoo, Kibaaroo Network naata le puru ka loo ka fuwaaroolu maakoyi. Information wo information ye a loŋ ko a be ɲiŋ bankoo kaŋ, m be a dii la ali la le. Anduŋ fanaŋ m be loo la fuwaaroolu fee le, ntelu naata ka loo fuwaaroolu le fee. This is the channel or this is the media outlet muŋ ye a loŋ ko a be looriŋ ka fuwaaroolu le maakoyi, anduŋ m be loo la wolu fanaŋ na. Bii le m be n tee siti la ka tambi waati wo waati la. Anduŋ moo wo moo ye a ke fuwaaroolu la, ntelu niŋ ite le. So therefore, ɲiŋ mu fuwaaroolu la platformoo le ti, woto ŋa a bula fuwaaroolu bulu, i faŋolu le be a warandi la i faŋolu ye. We join together, we work. A suutoo, a tiloo, a tilikandoo, a sumuyaa kono, samaa tilikandi, m bee be ɲoo fee le. Aniŋ m be continuer la ka dookuwo ke. Anduŋ ali ye m bula kuu wo kuu la, m be wo le ke la. Ali ye n samba daa wo daa, n niŋ ali teleleŋ, ali lafita a la ɲaameŋ na fanaŋ, m be a ke la ali ye wo le ɲaama. N si naa duŋ kibaaroo kuŋo kono, n si kibaaroo dii ali la ŋa muŋ tomboŋ, walla ŋa muŋ feefee NPP bulu. Ali niŋ ali baadiŋ Maliŋ Pa Manneh, ali abaraka baake, ali la lamoyi kuu ɲiimaa la. Assalamu alaikum, GTF4 chairman West Coast, m be moo bee kontoŋ na, ali too niŋ ali kontoŋo la, ali baadiŋ Maliŋ Amadou Sow, Task Force la Secretary General. Komi m bee ŋa a loŋ ɲaamiŋ, m be rawunoo ke kaŋ puru ka n na karafoo futandi constituency la minnu ye a loŋ ko wolu le mu moolu ti minnu ye a loŋ ko i ɲanta ka karitee fayi. Primary miŋ be ɲaatiliŋ kaŋ na, NPP la primary ka chairmanoo tomboŋ among the candidates minnu ye a loŋ ko wolu le ye apply. Yoo, wo kamma la a keta n ye jikilatee baa ti, n futata dulaalu to, i ka kibaaroolu dii n na ko, Konaté, wo le niŋ Sidi Ceesay, i be siloo kaŋ, i be yaayi kaŋ ka a yitandi ko, itolu de, i naata le peresidaŋo le ye i kii, puru ka a fo Konaté ko a ye palaasoo ɲiŋ bula Sidi Ceesay. Sidi Ceesay le mu moo ti miŋ ye a loŋ ko wo le mu peresidaŋo la candidate ti. Moolu ye wo jikilatee bambandi n na baake ka a yitandi ko wo kumakaŋolu i niŋ wolu le be yayi kaŋ. Anduŋ m bee ŋa a loŋ ne ko NPP diŋolu le applicationo ke puru ka palaasoo ɲini NPP toyaa la. Niŋ i maŋ a bula ɲoo ye, m bi taa primary le. Bari saayiŋ peresidaŋo mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko m bee laata ko ate loŋ patiyo la ɲaatonkoo ti, ate mu referee le ti, a be siiriŋ. Hani ye a tara moo be a bulu a lafita miŋ na, m maŋ a miira peresidaŋo si finti ka a yitandi moolu la ko nte lafita ɲiŋ ne la, baawo saayiŋ kuwo murunta. Delegates le kaŋ ka tombondiroo ke. Woto wo keta n ye jikilatee baa ti ka a je ko ɲiŋ kuwo be fintiriŋ a be fo kaŋ dulaa to, n taata dulaa jamaa to, i ye a fo n ye, doolu faŋo ye a fo n ye ko i ye rekootoo ɲiŋ soto a kuwo la le. Doo faŋo ye a fo ko Sidi Njaay fanaŋ ye a call le. So woto ɲiŋ kamma la m be audio bondi la ka diyaamoo ke ka a yitandi patiyo alifaalu la ko i ye finti i ye kuu taa ɲiŋ kuwo kunto. Niŋ ye a tara kuu le miŋ be sotoriŋ moolu ye a loŋ, niŋ ye a tara kuu nteŋ miŋ maŋ soto, i ye wuli i ye diyaamu a kuwo la, bari i si a loŋ ko moolu le be yayi kaŋ, i be peresidaŋo too use kaŋ de. Anduŋ, ɲiŋ moolu miŋ bee be ɲiŋ ɲiniŋ kaŋ, patiyo diŋolu lemu. Amadou Jite, a ye right soto le ka ɲiŋ palaasoo ɲini, anduŋ m bee ŋa a loŋ ne a niŋ peresidaŋo teemoo be ɲaamiŋ, anduŋ a ye katoo miŋ ke. Sidi Cissé mu doyi patii diŋo le ti. Ke Sidi Cissé, jamaa le ye a loŋ ɲiŋ NPP patiyo to. A ye muŋ ne dookuu NPP patiyo to? Anduŋ wo maŋ kaaɲaŋ, bii patiyo alifaalu le be i la. Anduŋ i ye a fo le ko, itolu alifaalu bee, moo wo moo ye sii, ye tenkuŋ, ye stay away from interference. Ka a je ko i ye patiyo diŋolu bula i ye i la choice tomboŋ West Coast. N ko, dipitee karte fayoo miŋ tambita, minnu keta, m bee ŋa a je le, n karanta a la le. Woto ŋa ɲaatiliŋ chairman karte fayoo miŋ na, n ko, ali ŋa moolu bula i ye campaigno ke, i kana peresidaŋo too use, i kana moo too use, niŋ moolu laata i la i ye karte fayi primary, i finta, a tambita. Anduŋ niŋ patiyo maŋ funti ka ɲiŋ sinfaa taa ka ɲiŋ kuwolu daa seneyandi moolu ma, ntolu kuu wo kuu keta jee, m be a je la ko peresidaŋo niŋ ɲinnu be kuu kiliŋ ne ɲiŋ kuwo to de. Anduŋ m be warning dii la, baawo ŋa a kalamuta ko Peresidaŋ Barrow faŋo, ate, ɲiŋ siifaa le keta nuŋ fo UDP naata kuyaa soto. Ka a je ko, miŋ mu Ousainou Darboe ti, a ko ate be Isatou Touray le taa la, UDP-nkoolu bee ye a je ko Isatou Touray maŋ ke patii diŋo ti. Moolu be jee minnu mu patii diŋo ti, minnu bataata patiyo ye. Wo le ye a kendi i laata Peresidaŋ Barrow kaŋ ka a tomboŋ, ka a tambindi, ka ke coalition ɲaatonkoo ti. So wolu bee mu kuulu le ti minnu ye a loŋ ko NPP diŋolu ɲaa be yeleliŋ a la, moo bee ɲaa be yeleliŋ a la, ɲanta ka karaŋ a la. Woto niŋ kuu siifaalu be keriŋ, we want Fabu Sane, executive members, ali wuli NPP, ali ye statementoo bondi ka a yitandi fo ɲiŋ kuu sotoriŋo loŋ, fo kuu sotoriŋo nte. Niŋ a tara kuu sotoriŋo nte, ali ye a condemn. Because moo te jee miŋ kono, ntolu bi taa kaŋ ne ka n na agenda le fo. Bari m maŋ a fo i ye peresidaŋ ne ye n kii, m maŋ a fo i ye ko peresidaŋ be n kooma, m maŋ a fo i ye peresidaŋ na musoo be n kooma, m maŋ a fo i ye minister be n kooma, m maŋ a fo i ye Lamin Jatta be n kooma, m maŋ a fo i ye party alifaa be n kooma. Woto muŋ ne be a tinna la Sidi Cissé aniŋ Konaté, i bi taa i be a fo la moolu ye ko peresidaŋo ko nte ŋa palaasoo bula ɲiŋ ye, so ɲiŋ noŋ peresidaŋo la candidat. Niŋ a tara ɲiŋ noŋ peresidaŋo la candidat, muŋ ne la moolu bi taa primary? Woto ɲiŋ noŋ kumoo ti miŋ ye a loŋ ko a be keriŋ, ali si a loŋ ko niŋ ali maŋ loo dulaa taa la, patiyo ka a kuŋo tiliŋ fitinoo le kaŋ de. Woto m bee la ɲantoo le ŋa samatoolu duŋ ŋa a je ko ɲiŋ kuwolu miŋ be keriŋ ŋa i faa, ŋa step taa jee, ŋa a je ko miŋ mu tooɲaa ti wo ye taama. On that note, m be moo bee tentu la, m be ali jayi la, ala baraka. Thank you. Ali niŋ ali baadimmaa le mu Bun Jato Jaata, ka moolu bee kontoŋ, moo bee daa wo daa, n denkee niŋ baara baake, ɲiŋ tilibuloo la, ɲiŋ keta talaŋ 4 ti. Kibaaroolu le be keriŋ diyaamulaalu to, keeɲaalu to, aniŋ maaɲaalu to, community to, anduŋ coocoo nuŋ nene siyaata nuŋ NPP karoo la baake. Fo a ye moo doolu jiki latendi, ka a je ko NPP fele problème baa le be laariŋ i dammaŋolu teema. Problemoo le be jee. Ntolu ko moolu ye ko niŋ ali maŋ lafi diyaamoo ye ke, woto keeɲaa le ke in democracy. Bari n felente n be Fooɲi saatee to teŋ, saayiŋ saayiŋ. Ŋa kibaaroolu soto, minnu ye a loŋ ko it's heartbreaking and a very disappointed kibaaroolu loŋ, minnu ye a loŋ ko moo te a fahamu la niŋ i ye a moyi. N lafita le moo bee ye i lamoyi ɲiŋ audio la, because it's a very important audio towards any NPP supporter. Ŋa ɲaatiliŋ kuulu la, miŋ keta n na area council electionolu ti minnu ye a loŋ ko i ka naa naŋ. Moolu be ɲinindiroo la, moo siyaata miŋ be ɲinindiroo la. Bari n na diyaamoolu to baake n ko moolu ye ko ali ɲinindiroo ke niŋ kaŋo kaŋ na, Bari ali kana ɲinindiroo ke niŋ tiɲaaroo kaŋo la. N naata kibaaroo soto ko Lamin Konate, ate mu moo le ti nuŋ miŋ ye a loŋ ko a be nuŋ ɲiŋ siiraŋo ɲini kaŋ, bari a naata siiraŋo ɲiŋ bula, you know, a faŋo la own reason. Bari a be moo le sembentuyandi kaŋ, miŋ keta Siidu Siise ti, a niŋ a be Fooɲi kono. N ŋa kibaaroo soto ka bo Fooɲinkoolu buloo kono, i ye miŋ fo n ye wo le ɲiŋ ti ko Lamini Konate aniŋ Siidu Siise, ka taa Siidu Njaayi faŋo ye call ke moo la, miŋ ye a loŋ ko moo koyi baa, ka a fo a ye ko, president ko a ye Siidu le tambindi. So wolu mu kuwolu le ti miŋ ye a loŋ they are disgusting. Kumakaŋolu loŋ minnu ye a loŋ kumakaŋ jawu baalu lem, i ye a fo moo wo moo ye wolu maŋ laa, i ye a fo Fooɲinkoolu miŋ faŋo maŋ laa a la, bari ka a je ko kendaŋ bankoo presidentŋo tookuyaa, ntolu te sii la ŋa ke NPP koo ti ŋa soŋ wo la. Because niŋ ŋa history lipa naŋ domondiŋ, n be moolu kumandi la National Executive, ali be daa wo daa niŋ a tara ali be ɲiŋ audio lamoyi kaŋ. National Executive, n be ali kumandi la niŋ a tara ali be ɲiŋ audio lamoyi kaŋ, niŋ a tara ali be lafiriŋ NPP la soomaa niŋ sinindiŋ na. A be kummaa la baake, niŋ a tara i be lafiriŋ i la partiyo la ɲaato taa la. I ye moo je a ka a faŋo kerekere ke moolu 419 ka a yitandi i la ko, presidentŋo le be nte kooma, presidentŋo le lafita nte ŋa, ali ye karte fayi n ye puru ɲiŋ nominationolu miŋ bi naa naŋ, ɲiŋ primary miŋ ka naa naŋ teeti, miŋ maŋ mee baake, a be ke la ɲiŋ bankoo kaŋ, NPP be a ke la, because wo loŋ democracy ti. I laata i la candidateo la, ntolu ŋa a loŋ ne ko a kumaŋolu maŋ ke kuma sotoriŋo ti, President Adama Barrow te wo ke la. Bari moo miŋ maŋ londi soto politikoo to, niŋ i futata i si a fo noo a ye le, a si a miira ko i ka kumakaŋo miŋ fo wo leŋ tooɲaa ti. A ye a tara kumoo loŋ miŋ maŋ ke tooɲaa ti. So a bi taa fitinoo le wulindi la miŋ ye a loŋ ko a be ke la fitina baa le ti. Sidu Njai be a kata kaŋ baake, n maŋ lafi diyaamu la nuŋ ka futa wo to baake, bari a be siisii kaŋ ne, miŋ ye a loŋ ko a be ke la mantooroo ti, miŋ ye a loŋ a be serious la baake NPP. Lamin Konate, ite lafita loo la, i ye a je ko due to your own reasons, miŋ ye a loŋ i maŋ loo, because niŋ a be a ɲaama, moo miŋ ko a lafita ke la candidateo ti, wo te candidateo teeriyaa la miŋ ye a loŋ ko party diŋolu faŋo niŋ ali futata i ma community kono miŋ keta Fooɲi maafaŋo ti ka ɲininkaaroo ke, ɲiŋ bota muntoo le, kaatu ntolu maŋ ɲiŋ faŋo loŋ. Because wo ye sobiroo ke le ka a je ko, woto wo party moolu maŋ a suutee baake. I ye naa bo wo to koteke, i ye i la presidentŋo nondi ka a yitandi a la ko presidentŋo le ye ɲiŋ tomboŋ. Niŋ i ye a jiibee moolu maŋ laa, because moolu ye a ke jeloo le ti, Fooɲinkoolu be jele kaŋ a kuwo la baake. A keta kijafaroo ti, bari n ko n te sii noo la, because niŋ a ŋunuŋunoo continueta wo ɲaama, niŋ a be continue la wo le ɲaama, niŋ a naata ke bomseloo ti, moo te a break noo la koteke. I ko i se moo koŋ ɲaa wo ɲaa, bari i se kartee ɲini niŋ siloo la. Walla i se palaasoo ɲini niŋ siloo la, miŋ ye a loŋ ko i te moo tookuyaa la a la. A nene keta nuŋ, UDP la problemoo keta nuŋ a ti jaŋ ne, ka moo tomboŋ miŋ bota naŋ fannaa doo la. Nene be Honorable Fabu la audio doo lamoyi kaŋ, fo a faŋo ka a fo ko feŋ wo feŋ keta, Adama ka Ba Ousainou le ke seedoo ti. Woto Honorable Fabu, ŋa a loŋ ko i se ɲiŋ audio soto noo le, anduŋ i se a lamoyi noo le, niŋ miŋ ye a soto i ye a futandi Honorable Fabu Sanneh la. Miŋ siisiita nuŋ UDP fo a keta kasaaroo ti, a siisii siifaa fele a be finti kaŋ NPP. So woto ali ŋa hakkiloo tu ɲiŋ to baake, ŋa n faŋo yaamari, ŋa moolu yaamari, kuu le be keriŋ miŋ ye a loŋ ko it's a very dangerous politics. So ŋa ali kontoŋ, ŋa moolu nimbaara baake, audio jamfata, bari moo wo moo ye ɲiŋ audio soto, lafita le i ye a lamoyi, it's a concrete fact, miŋ ye a loŋ ko wo le be keriŋ, ali bi naa kibaaroo soto la miŋ ye a loŋ ko a be siyaa la baake. Bari ɲiŋ ne be keriŋ, so woto n si a fo i ye ko, i kana taa moolu ye ka a fo i ye ko presidentŋo ko nte le ɲanta loo la, walla presidentŋo be nte le kooma, presidentŋo be nte le support kaŋ. President Adama Barrow maŋ tara moo support kaŋ. Niŋ i ye a je ko ali taa primary la, presidentŋo maŋ tara moo support kaŋ. Niŋ presidentŋo be support kaŋ, primary be ke la puru muŋ koteke? Bari moolu faŋo la ɲininkaari jamaa keta wo le ti Fooɲi, wo le ye a tinna Fooɲinkoolu ka jele la. Bari ŋa a loŋ ko n be la kibaaroolu soto la le a jamaa baa, ŋa kibaari wo kibaari soto n bi naa loo la taabuloo kaŋ ne, anduŋ WhatsApp groupolu be a bee lamoyi la le. So woto ŋa ali tentu, ŋa ali jayi, ŋa ali nimbaara baake, ali niŋ ali baadimmaa lem Bun Jato Jaata, ka ali kontoŋ, ka ali nimbaara. Yo. Yoo, ŋa Bun walla kumoo moyi le. Basically, muŋ fanaŋ emphasize ta jee wo le ɲiŋ ti ko president la, i la president too fo ɲiŋ siloo kaŋ, aniŋ Sidi Njai. Yoo, i ye a je, there are certain informations. Niŋ i ye a moyi, niŋ i mu hakkilimaa ti doroŋ i ka a loŋ ne, hani a bee maŋ ke tooɲaa ti, bari jamaa be jee wo mu tooɲaa ti. Yoo, so basically, muŋ be laariŋ jee, i la president too fo ko Adama le ye kii walla Sidi Cissé niŋ Adama be kuu kiliŋ ne. Hani a bee maŋ ke tooɲaa ti, woto n si a fo ko 80% of i ye muŋ bee fo, a bee mu tooɲaa ti. Because knowing well who Adama is and what he is capable of doing, muŋ be ate serve la. Then i be a je la ko kuu te tara la jee muŋ ye a loŋ ko ɲiŋ na politikoo kono a be tereŋ na. Probably ɲiŋ munnu be jee saayiŋ teŋ, Buju Jatta wolu niŋ ɲiŋ other people, saayiŋ itelu ye Adama loŋ. It's now that they engaging into political activities of NPP. But munnu ye Adama loŋ from initially, aniŋ i ye a loŋ fanaŋ a ka operate ɲaamiŋ na, aniŋ fanaŋ NPP loota buloolu munnu kaŋ. I be a loŋ na le ko for Adama to sacrifice whosoever, a ye a je ko i be ke la feŋ ne ti muŋ ye a loŋ ko i te a la political interest arrange la, then wo te ke la a bulu feŋ ti. Niŋ a tara maŋ ɲoo nakari, no matter what happened in politics, no matter what happened in West Coast, basically, munnu ɲanta a yitandi la Sirifo Sonko la ko i maŋ a ceeku in West Coast, maŋ ɲaŋ na ke la NPP diŋolu ti. Because Sirifo served their party, aniŋ fanaŋ kabiriŋ a ye UDP jamfaa ka laa Adama kaŋ. Both ate niŋ Adama muumee bee. I ye a je ko, i ye a miira ko i ye kuu kendoo le ke. Bari i maŋ a je i be a fanaŋ jamfaa kaŋ, i ko julu duŋ mu julu joo le ti, anduŋ julu joo maŋ ke buwaayaa ti. Sirifo ye juloo muŋ duŋ, i ka a joo wo le la teŋ. Anduŋ fanaŋ ɲinnu ka muŋ duŋ, Adama fanaŋ ye muŋ duŋ, i nene be a joo la a la, a te baayi la muku. So basically, muŋ be laariŋ jee bii, niŋ a tara a taamata a ɲaama in NPP, moo maŋ ɲaŋ na tara jee muŋ ye a loŋ ko a be loo la Sirifo fee in West Coast. Munnu le ɲanta a yitandi la Sirifo la ko i maŋ a ceeku, wo be ke la West Coast voters le ti, West Coast diŋolu. Wolu le be a yitandi la Sirifo la ko i maŋ a ceeku. But the moment a lot of candidates came against him, wo ka a yitandi le ko Adama is running away from responsibility. This is not about democracy. It's about running away from responsibilities, aniŋ fanaŋ jamfaa, aniŋ tilimbaliyaa. NPP moolu jututa Sirifo la le, anduŋ NPP moolu maŋ Sirifo muta feŋ ti because of his own behavior and what he has done to United Democratic Party. What he have said to UDP leader. Sirifo sonta, ɲiŋ ne mu tooɲaa ti, a ye i balaŋ tooɲaa fanaŋ na, ɲiŋ ne mu tooɲaa ti. I ye a je hadamadiŋo, niŋ i ye muŋ ke doroŋ, i ko i ye muŋ fii, wo le ka faliŋ i ye. I nene maŋ kintoo fii, i ye taa saaɲoo, walla i ye taa ɲoo tee, a nene maŋ ke. I ye muŋ fii, wo le ka faliŋ i ye. So a ye muŋ ke UDP la, i ka wo le murundi a kaŋ. So the matter of fact is, let's just be factual. Niŋ ŋa a laa siloo kaŋ, fo ŋa a laa siloo kaŋ. I maŋ Sirifo boycott, walla i maŋ a betray, i maŋ a jamfaa. NPP moolu maŋ ɲaŋ na ke la moolu ti munnu ye a loŋ ko wolu le ɲanta Sirifo forceetoo bondi la ɲiŋ lanto. Munnu ɲanta Sirifo bondi la jee kay, wolu le ɲanta ke la, a too duŋ faŋ, West Coast region la voters. Wolu le ɲanta a yitandi la Sirifo la ko, i ye n na office taa le, i ye a abuse. I ye sexual fenkoo le ki jee, i ka wandi kee, wandi musoolu le laa jee, i ye officeoo ɲiŋ taa le, i ye a penetrate, i ka a keerindi kuu la, muŋ ye a loŋ ko that is not the purpose of the office. Wo ɲanta bondi la voters le bulu, but not from NPP, an incumbent, muŋ ye a loŋ ko a be looriŋ at a chairmanship like, a too duŋ faŋ, Brikama Area Council. Let's just be factual. This will not happen in United Democratic Party. I ka ɲiŋ muŋ bee fo teŋ ko UDP wolu ye ɲiŋ ne ke, walla feŋ kata teŋ, i ye ɲiŋ fenkoolu ke teŋ. UDP will not go to an extent like this. Because they are very tolerant, let me tell you. UDP moolu ye horomoo soto, i dammaalu ye horomoo soto ɲoo ye baake le. I ka moo je le a ye moo faa kuwo ke, i ye a tu jee patiyee kanoo kaŋ, i ye a tu jee fanaŋ soobeeyaa kaŋ, i ye a tu jee, i ye a dantala, i ye a yitandi a la ko ntelu bee mu banku diŋolu le ti, anduŋ fanaŋ siloo fele ɲiŋ ti muŋ ye a loŋ ko m bee ɲanta a muta la, puru saama m bee la nafaa si bondi jee. Bari ɲinnu ɲaa be looriŋ kaŋ, i ye moo muŋ bee je ɲinnu to, i bee be place ɲinoolu la. Ɲinnu bee naata, including President Barrow, bee naata place ɲinoolu la. They do not care. It's the survival of the fittest. Niŋ moo muŋ semboo warata muŋ ti doroŋ, i ka ɲapi a kaŋ, niŋ i ye a kaŋo kati. This is it. NPP, you cannot expect anything than this. Anduŋ i te feŋ je la jee muŋ ye a loŋ ko wo le be wara la ɲiŋ ti. Horomoo maŋ tara jee, buuɲaa maŋ tara jee, feŋ maŋ tara jee. Moo muŋ ye a je NPP bii, a la poosoo wo le ye a dundi jee. Gambia diŋolu, niŋ m maŋ tooɲaa fo, m be wuliyaa le fo la. This is the reality. NPP established ɲiŋ ne kaŋ, anduŋ i be looriŋ ɲiŋ ne kaŋ, anduŋ ɲiŋ ne fanaŋ be i faa la. Barrow have no aim for the Gambians, and he is not willing to satisfy Gambians. He is not going to do anything muŋ ye a loŋ ko a be Gambia diŋolu maakoyi la. Barrow is not that person, that kind of person. So i ka ɲiŋ moolu bee je i be boriŋ boriŋ na, but those people do not even care who Barrow is. I ka tara a too le fo la doroŋ publicly teŋ doroŋ. But itelu dammaalu, itelu ye a loŋ ne, look, majority of them, wolu maŋ care who Barrow is. Amadou Jite bota muntoo le? A maŋ loo jaŋ a maŋ Mandinkoolu bee neŋ, Jammeh. Amadou Jite ye wo ke jaŋ ne. A bota jee a taata muntoolu to? Jammeh did everything for Amadou Jite. Everything. I ye i miira feŋ wo feŋ na, privilege wo privilege. Billahi, wallahi, wa tallahi. Jammeh ye muŋ ke Amadou Jite, niŋ Jammeh ye wo ke nte ye, n te a bula la jee. Billahi, wallahi, wa tallahi. A si koleyaa ɲaa wo ɲaa, i ye a je hadamadiŋo, niŋ i maŋ horomoo soto, i ka ke janfaalaa le ti. Anduŋ janfaalaa niŋ moo buka labaŋ. Niŋ nte ye moo janfaa, n naata ite yaa, m be i janfaa la ŋa taa moo doo le yaa. So this is what happened. Jammeh niŋ a la Jammeyaa bee, a ye a kata baake Amadou Jite. A ye banku diŋolu le fili jee, a ye a karandi. A ye banku diŋolu le fili jee, a ye privilege dii a la. A ye banku diŋolu le fili jee, a ye a taamandi. Bari a loota wo Jammeh le foloo la, a ye a neŋ. Because Gambians want, by all means, Gambians wanted Jammeh to leave. We all celebrated Ahmad Jite without even thinking twice. But at the end of the day, you realize this is not what was supposed to happen. Ahmad Jite, Jammeh neŋ jaŋ baake le. A bota jee a taata muntoolu to, he came to United Democratic Party. Wo fanaŋ loota le on behalf of Ousainou Darboe, ka Ousainou too kumandi, ka Mandinkayaa use, ka moolu neŋ. Wo fanaŋ keta problem, we defended him. Ntelu le loota jaŋ ŋa a defend. Because we thought he was a brother, we thought he was a comrade, we thought he was a good citizen. This is why we defended him. But a taata a ye muŋ ne ke, at the end of the day, he insulted Ousainou Darboe again. For who? Adama Barrow. Adama Barrow that came, mu jamaa le ye a samba naŋ, Ousainou Darboe le ye a samba naŋ. So, ɲiŋ Ahmad Jite ka tara wo le la, ate ka tara presidentolu dammaa le nooma. Niŋ Ala ye a ke bii Ousainou Darboe keta president ti, i nene te a miira la ko Ahmad Jite nene Ousainou Darboe neŋ jaŋ ne. Guys, let's just be factual. Let's just be factual. Tooɲaa niŋ i maŋ a fo, i ka wuliyaa le fo. Ntelu bee ka taa n na kaburoo le kono. Ahmad maŋ ke moo soobee ti. Silifo Sonko soobeeyaabaliyaata ɲaamiŋ na, Ahmad Jite soobeeyaabaliyaata wo le ɲaama. Silifo Sonko ye moolu la ofisoo taa le, a ye a abuse sexually. Ka wandi musoolu landi, ka kuma jawoo fo i ye, in the name of nte mu, I'm serving the public. Public office le be m bulu. Niŋ Silifo maŋ ke Silifo ti nuŋ, probably a ka wo kumoo doolu fo musoo doolu ye, a te wo fo la. But he wants to use that office puru a faŋ sansaŋ wo la, muŋ be a tinna a niŋ wandi musoolu be laa la. Why is he having that intention? Ka wandi musoolu taa ka i taamandi, puru a ye i samba bantala bankoolu kaŋ, a ye taa niŋ i ye laa jee. Look, Gambians, ali ŋa tooɲaa fo. Ali ŋa tooɲaa fo. Ali ŋa tooɲaa fo. Adama Barrow is not for any good, and any of his people are not for any good for Gambians. They do not, ɲinnu ka ɲinnu moolu bee je teŋ, they do not care. Nte faŋ muŋ ye n jaahali. Ite a diyaamuta daa wo daa, i si a fo i ye ko Gambia moolu ka bondi jee looking for greener pasture in other countries, in other developed countries like Canada, United States, Europe, Asia, and other countries or continents. But moolu saayiŋ ka a je le moolu ka bondi America to come and look for a survival in the Gambia. A ye nte jaahali baake le. I don't know if you are thinking the same thing. People leave Europe, people leave America, people leave other countries to come and look for a survival in the Gambia. It is petty. Adama Barrow la government a start wo le foloo la. You leave America where you earn dollars. $1 is almost to 57 dalasis. Wala muŋ siyaata wo ti. Je, i ye wo fili jee, i ko i kana jayi, i ko i kana dalasoo le ɲini. 1 dalasi equals 1 dalasi. Ali i faŋo tilimbaliyaa le, i maŋ naa feŋ na jaŋ niŋ a maŋ ke tapaleyaalu ti, aniŋ ka bankoo la feŋo suuɲaa. Wo koolaa feŋ te laariŋ jee, i ka ɲiŋ minnu bee je, i ka Alkuraani kuloolu samba naŋ, i ka feŋ ke daa, a bee faniyaa. Feŋ maŋ tara laariŋ a kunna. I buka tooɲaa fo ali ye. Brikama Area Council, walla n si a fo West Coast Region, ali la votasoolu, ali, you should vote very wisely. Ali moo taa muŋ ye a loŋ ko, wallahi, billahi, tallahi, a be loo la ali ye le, a ye bankoo kanu. People that fought for this country. Moolu le laa kasoo to ɲiŋ bankoo ye. Dindiŋ mereŋolu ye tubaabuduu bula jee, naata i ye laa kasoo to, because they want to save you, the Gambians. Bii niŋ wolu ye palaasoo ɲininkaa ali bulu, ali maŋ ɲaŋ na hesitate puru ka palaasoo dii i la. We are talking to Gambians. We are not doing PR job for anybody. Bari ali siloo jiibee, ali be ali la ɲaatonkoolu taa la ɲaamiŋ. Anduŋ ali ye ɲaatonkoo taa fanaŋ, muŋ be soŋ na ali ye a kontiboo. Ahmad Jiteh jikoo mu yitandi jaŋ. The past 6 to 7 years, ŋa a loŋ muŋ na, a maŋ ke ɲaatonkoo ti muŋ ye a loŋ ko saama a be mistake-oo ke la, a be soŋ na moolu ye a fo a ye ko i ye mistake-oo le ke. This I can guarantee you 100%. UDP la group-oo doolu be jee, nte le ye a bondi jee. I still have living witnesses. Nte le ye a wataci jee because he is very arrogant person. Very, very arrogant. N si wo fo ali ye. Well, that was even well before ka Ousainou Darboe neŋ. Wo meeta. Because I knew these people. The moment I speak to you, I know the kind of person you are. Then I don't hesitate. Niŋ a diyaata UDP bee ye m baa neŋ. That is not my problem. But what I have to do would stand in the interest of the Gambian people, the poor electorates. Bal ten lomba jala baraka.